Konzakele umntu wamnye ngethuba abahlali base-Olievenhoutbosch kumantla eGauteng betyhudisana besamkela iipasile zokutya. Oku kusemva kokuba umbutho wesisa iMahlasedi usabele kwikhwelo likamongameli lokuba le mibutho isebenzisane ekuncedeni abahlali kweli xesha lenzima ihlabathi lijongene nobhubhane wentsholongwane yekhorona. Abahlali bavuke bagxalathelana ukuya kwamkela iipasile zokutya emva kokulahlekisana ngelithi ziza kukhawuleza ziphele. Oko kukhokelele ekubeni batyhudisane benyathelana. Abahlali base-Olievenhoutbosch bathi abanathemba limbi, yiloo nto ke bexolele ukubeka ubomi babo emngciphekweni. Ayisebenzi le nto le ngoba manje sigcwele lana siyothelana le corona yakhona futhi. Sekuthi abantu asifani, abanye bayasifaka into zokuvikela, abanye abasifaki. So siyazivikela kwamanje. Emva kokungalawuleki kwabahlali kunyanzeleke ukuba kubizwe amapolisa aquka namajoni azokulawula le meko. So we are assured then that people will be given a specific time until we get to other measures that were proposed to MEC. They will be given a particular time where they will start coming to the queues. Ibambela mphathiswa lezophuhliso umnumzana Phanyaza Lesufi wenze umbulelo ongazenzisiyo kumbutho wesisa iMahlasedi Foundation, watsho ebongoza nabahlali ekubeni bangahambisi iindaba ezingekhoyo. We can't tolerate the way the situation is outside, where everyone feel they can just come here, collect the food. So the discussions that we had with the leadership of the church and the leadership of the community is that we'll manage the situation. From the beginning understood that the distribution would be a problem, and that's why we came up with a system where we tagged every house. We went to every house, made sure that we had the right person. Lo mbutho uza kunikezela ngeepasile zokutya ezibalelwa ngaphaya ku-30,000.